Bo ta sinti bo bo so? Esun ku a manda mi ta huntu ku mi, e no ta laga mi mi so, pasobra semper mi ta hasi loke ta agrad'é. Juan kapítulo ocho versíkulo bintinuebe. Si bo hasi esfuerso pa semper hasi loke ta agradá Dios, bo no ta bo so. Ainda ku bo ta sinti bo bo so, bo mester sa ku Dios ta ku bo. Awor aki mes, na e momentu aki, e ta huntu ku bo. E no ta laga su yunan ku semper ta hasi loke ta agrad'é so. No duna atenshon na bo sintimentunan di soledat. No alimentá e sensashon di tristesa. Usa bo fe pa lucha kontra di e sintimentunan aki. Usa bo konvikshon den loke ta skirbi. Si semper bo buska pa hasi loke ta agradá Dios, bo tin e sertesa di por konta kuné den tur situashon. E mundu por bira kontra bo, bo famianan por rechasá bo, bo amigunan por bira lomba pa bo, pero sigui padilanti, sa ku bo no ta bo so i ku bo fidelidat den esun ku a manda bo lo ta rekompensá. Awe bo tin e garantia di su presensia dirigiendo bo pasonan. I miéntras bo ta mantené e fe aki, tambe bo tin e seguridat ku su presensia ta ku bo semper, semper di bo bida i pa tur eternidat. Esaki ta bal kualkier lucha. Kualkier difikultat ta keda chikitu dilanti e sertesa glorioso aki, bo ta asosiá ku e propio Dios. Meditá den e afirmashon aki atentamente, bo ta asosiá ku e úniko Dios, e Todopoderoso, e Kreador di henter universo. Si semper bo buska pa hasi loke ta agradá Dios, Bo tin sertesa di por konta kuné den tur situashon.